Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu zie 13, sum mai tingchua kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge 14 Nagaland Legislative Assembly Session hezie kena ne nzenai hechitkeu zie 12 dam mai ge bam ge Nagaland ge UCC, Uniform Civil Code benai Forest Conservation Amendment Act kai ra hangge tewbe lam ge sam hekikeu de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge ai Uniform Civil Code, UCC benai Forest Conservation Amendment Act hingde kena kai ra hangge tewbe lam ge ze political parties me leine zai chipau ruge Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP benai BJP chuna Nagaland State ruling tei ze bamme ne lei ze lu gai lak de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene political parties me leine Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, BJP, NCP, NPP, LJP, Ram Vilas, Naga People Front, NPF, RPI, JDU zaine Independence me ne lei ze lu gai lakbe luigum ze haimena herua lu ze hekikeu de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe ze chuna riâ chang ze pekeu tingkeu medai sona i ze keu mengeu chang ra hangge kadi ze ibibe du ngau sa mak chi nune hezat kena ze ngkai lak bibi ze bam de lei. Zai chuna Manipur ge kakvuakbe kakleube patbe gene ziemmename kechaibe kuâ ze du seusau mak ze lamui rei de lei. Zai chirunne mak ze ziemmename ramme penui ki hemi ne rutuâ kamdibe ziegene relief camp ge lungme ramme lung hereu sang ze bam. Zaine penui ki ngau dai gu mei ngau dai mak gu mei ze du hegui tew ra hangge du gadi ze bam di de lei. Zaine relief camp ge bamme ramme ze du Indiaram gu central government ne kecharangkâng nga mak bei ziegene lung hereube bam du misongga ze bam de lei. Zaine Mizoram State ge ai tribal Kukis hezatme, Manipur ge hezat kena chuna ngkime nai Kukime kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene pangkie sang ze pakai de lei. Zai Manipur State Government ne tribal Kuki hezatme kiebe bam Churachandpur District, Kangpokpi, Tengnoupal District kecham chambe ge relief merua ramme pung gai mak beibe ziegene tribal Kuki hezatme ne garimpui ai Dimapur gene Imphal tatpat National Highway garimpui ki kedibe ze tewnam ze bam de lei. Chipau ziegene Imphal ge bamme zaine bam kecham cham ge bamme ketew kesak reheu merua kecham cham pungbe gari ramme sau gai kamdibe ziegene lung hereube bam ramme ze du misongga ze bam di de lei. Zai chirunne mak ze Mizoram ge gekie ze tribal Kuki hezatme pakaime ramme ze nga ra hangge ketew kesak relief merua pei ra hang Mizoram State gu government ne Indiaram gu central government me dage kecharangkâng crore 10 kie de lei acheu lei du chuna riâ chang ze Indiaram gu central government lam gene kecharangkâng ze kangkat tu nga ma rei lei ze kacheu de lei. Kagene Mizoram State ge ai NGO, civil society organisation, heraki lam zaine government mâtatewme ramme zaine organisation kecham cham ne kecharangkâng ketew sak paî ni crore ramme reheu ramme nga beibe gene tribal Kuki hezatme ramme Manipur ge kakvuakbe patbe gene pakpat kaime ramme ze kang nga lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene nzenai chitkeu zie 12 dam mai ge kakleube kachibe pedai ze Kangpokpi District ge mina hangchumme je hênam kena helui chî makme ne gimi ne kapchat dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai mansapaume ne sa ze chi Kangpokpi District ge helui chî makme hênam kena sipaime ne civilian anui gum kau mina hangchumme je kapchat nime mina hangchumme bau ze tribal Kuki hezatme lei ze kacheu de lei. Zai kakleube kakvuakbe patbe je tingchu nchat dese ze minute 20 aigum hige lei ze kacheu de lei. Ireng benai Karam Vaiphei kelo tai Kagui area ge. Zai chige Kuki tribal hezatme mina hangchum chaime bau ze petâu kanangbe reheu lu ra hangge tatbe gene hênam kena sipai helui chî makme bau ne gimi ne kapchat ni lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Darrang District ge Assam Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne nzenai dam mai ge government gu mâtatewbe kau Darrang District ge District Agricultural Officer ze kecharangkâng lutewbe lam gene paulia gai bei ze nîm kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chige nîm nibe peu zi ze Vidyut K R Talukdar lei ze kacheu de lei. Zai pa ne rangkâng lutew ze bambe hige Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne wang ze pechu nîm de lei ze kacheu de lei. Zai state gu government ne state ge corruption chudoitewbe ga ze nchichak ze bam rabe hanggene Assam Police ne ai Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Team pe bau ze pungpat kai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene nangnui bambe district kecham chambe ramme ge du government gu mâtatewme ramme ne nangnui peireige corruption chudoitew lei dizai na penui je pau gai lau, zaine penui gu number ze du online gene du ngau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne lei ze state nchichak ze corruption chudoitewbe ngga ze bam rabe hanggene ndanai tingkak ge du kacheu de lei. Police officer chang ze bam du, army officer chang ze bam du, government gu tâ kedi kedibe tew ze officer chang ze bam du, penui ne chudoitew ze corruption tew lei dizai na penui je lun ra ma lei, mpat ra ma lei. Nîm lu ze penui hangge kesabe peibuibe ria ze timchak ze kesabe pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Kerala Kozhikode District kacheube bam ge tettibe hemamai ge mina hangna heraret pelam chî makbe gene nra ze chai dibe ziegene Indiaram centreme ne Indiaram ge kebamme leine ze mâ nting ra hangge rang gai de lei. Zai Kerala Health Departmentme ne sa ze ai mina hangna Kozhikode District ge tettibe hemamai ge private hospital gene kanrabe pelam chî makbe heraret gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna chaibe runne mak ze penai kibaume mina hangkat ze du nra ze chuna ria ICU ge larei lei ze du kacheu de lei. Zai ai Kerala gu Health Departmentme ne henum sia gaibe mina hangna chaibe ze Nipah virus, Nipah heraret gene chai ra hangge henum gai lei ze acheu de lei. Zai Kerala State ai Kozhikode District ge Nipah virus heraret deitau dai dibe ziegene Kerala State gu Health Minister Veena George ne pe gu departmentme je ngau lu ze meeting kedibe tew de lei ze kacheu de lei. Zai Nipah virus heraret ze ziemmename dage runne mak ze hekauna dage du deitaube heraret lei ze kacheu de lei. Zai Nipah virus heraret ziemmena zai hekauna dage kandetbe ze helimpui ne mâchi mei mâ mâ tew gaibe ziemmena zaine hekauna tew gai kakdaibe gene ai heraret ze kandet kau lei ze sa lei. Zai ai Nipah virus heraretme dage deitau gai dezaine mipum ge kanrabe ketewbe be ze kecham chambe pat ku lei ze kacheu de lei. Zai Nipah virus heraret ze teleumi ra hangge hungsang lei. Zaine ziemmename dage heraret aize deitau gai dezaine Nipah virus ze siakaksangbe heraret lei ze kacheu de lei. Zai Kerala State Kozhikode District benai Malappuram District ge tettibe tingkum 2018 kum ge du ai Nipah virus heraret ze deitau lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum kum 2021 kum ge du Nipah virus heraret ze Kozhikode District ga deitau kakdai lei ze du kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 ge du chuna ai Nipah virus heraret gene mina hangna chai di zaine mina hangkat ICU ge la lei ze kacheu de lei. Zai ngkeune ze Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeme bam ramme hela rangkâng hi ra hangge tat mei, lesi ketei ra hangge tat mei dizai na, bezat puipeu, Student Union, Organisation kecham chamme dage nangnui du chige la lei kacheube ze chitau gai ra de lei. Mau mak ze nangnui dage kahereube nratewneube, miduanggabe wangchang gai ze bezat puipeu, Student Unionme, Organisation kecham chamme nangnui je nga ra hangge kahereube pa nchui ze du dau kansui de lei. Chipau ziegene anui Zeme Assam, Manipur, Nagaland gene helabe bam kecham cham rangkâng hi ra mei, lesi ketei ra hangge zaine mâtau kanangbe gene tat mei dizai na bezat puipeume, Student Union mei, Organisation mei, medage ze chitau gai sing ra hangge ai Zeme ma nsa lam gene chitau gai de lei. Aigene namai hechitkeu zie 13 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.